Puri Satria Denpasar ngamargiang upacara Pitra Yadnya Palebon majeng biangnyane Anak Agung Ngurah Oka Ratmadi utawi Cok Rat sane mapesengan Jero Ratna. Palebon kamiletin antuk pasemetonan ageng Puri Denpasar wiadin krama. Risampune biang saking Cok Rat seda ring tigang sasih sane sampun lintang, ring tanggal 25 April warsa 2019, kamargiang pucak karya palebon. Pamargin upacara palebon kamargiang ngawit saking Puri Satria Denpasar, ngruruh Setra Badung. Upacara palebon mamargi antar labda karya. Ring selagan pamargin upacara palebon, Anak Agung Ngurah Oka Ratmadi maosang, upacara palebon sane kamargiang wantah pamargin palebon sane ketah kamargiang. Pidabdab upacara palebon kamargiang antuk rasa sagilik saguluk, samian pasemetonan keluarga Puri Satria Denpasar ngremba pamargin karya palebon. Salami tigang sasih punika sinambi nyantosang panemaya galah pamargin palebon, layon kalinggihang ring Puri Satria, kantos rauh ring galah pamargin palebon rahina dibi. Palebon yang sekarang cukup istimewa lah. Artinya meninggal lebih 3 bulan yang lalu sampai sekarang. Jadi cukup melelahkan. Kalau ada orang menyimpan di mayatnya begitulah, menyimpan di dokter, kita di rumah. Ya cukup perlu energi lah. Menunggu ada orang datang dan sebagainya. Jadi yang ikut tidak banyak, meskipun kita batasilah karena waktu. Dibatasi lebih kurang ada lima orang yang ikut. Jadi orang-orang sebelah lah, Banjar Pak Unsur, Bang Ayo, ya sebelah-sebelah juga yang tahu gitu lah. Itunya tidak. Jadi secara habis ini ke laut gitulah. Ini buang abu gitu. Sasampune kamargiang upacara palebon, Puri Satria jagi ngamargiang upacara salanturipun nganutin ring dudonan karya palebon sane sampun karencanayang. Desak Aryani miwah